Sous les ormes moussus aux indécises rampes, où le soir suspendit ses lambeaux vaporeux, dans la triste douceur des trop pâles estampes, princesses de jadis et maquis amoureux, s'en vont devisant de la poudre à la tempe. Elle, traînant les plis du manteau fabuleux, au miroitant glacis, qui s'étale et qui rampe, le sein nu que fleurit un œil émusqué. Eux, descendus comme elle d'un vieux vase de sèvres, ont l'épée en verrouille, un madrigal aux lèvres, et parmi l'ancien parc au bleuâtre retrait, rôde dans la fraîcheur du jet d'eau qui sanglote, mélangé au parfum des baisers indiscrets, des relents surannés d'ambre et de bergamote. Le nain, sur l'escalier de marbre où le couchant se joue, des groupes enlacés s'attardent dans l'odeur, des jets d'eau frémissants et des jasmins en fleurs. Les belles vont rêvant, l'éventail à la joue. Et le nain blottissant dans l'ombre sa laideur, sa guitare au genou, lui, triste, combat fou, pour son échine en dôme et sa flasque bajou, brûlant, meurtri, hagard, apaise son ardeur, en caressant du doigt, en pressant sur sa lèvre, chair douce et accueillante au désir qui l'enfièvre, une rose en bouton, épaule, sein nacré. Ô tendresse et pitié qui s'émanent des choses, loin des rires cruels, des dédains acérés, sous les baisers du nain s'est ouverte la rose. Mélusine. Le vent sifflait au loin les meutes de la mort, et la tour frissonnait parmi les ronces sèches, d'où fuyaient des corbeaux dispersant leur essor. C'est alors qu'apparut, s'avançant sur la brèche, un spectre que l'amour jusqu'en la tombe allèche. Mélusine. Serpent, femme, vampire, un corps fragile et que cinglait épars en lourde mèche, des cheveux déroulés croulant d'un flot retors. Dans la nuit qu'une lune écarlate illumine, la voici qui se noue fantôme évoqué, d'un chevalier hautain sous l'armure et casqué. Colle sa bouche au dur métal qui l'embéguine, et, clapissant ainsi qu'un loup sur un charnier, froisse sa lèvre blême à l'impassible acier. Le premier baiser. Le couple s'éloignait, fait d'ombre et de souffrance, au fond du ciel durci comme dévasté, profilant sa fragile et mince nudité, en marche vers la mort et la misère immense. Enfin libéré de sa morne innocence, comme on porte un enfant vers son cœur révolté,
Adam soulevait et la berçait. L'été répandait autour de sa torpide fragrance. Dans l'âpreté du sol, aux fouilles des ronciers, des pervenches s'ouvraient, qu'ensanglantaient leurs pieds. La couche s'étalait des rugueuses mélisses. Et c'est alors que fut ardemment échangé, pour la première fois indolente délice, le baiser de la chair et qui fut un péché. Salomé, parmi les cèdres bleus dont l'épaisseur l'encastre, dans un parfum d'encens, de cinname et de rose, de lourds palais d'érode aux somptueux pilastres, aux escaliers d'onyx, en silence repose. Seul un chacal gémit, précurseur de désastre, flairant l'odeur du sang au bas des portes closes, et l'écoutant, perdu en quelque étrange hypnose, dans la salle déserte où pleut un frisson d'astre. Salomé enraidit sur sa couche, rappelant son désir criminel. Croit voir Jean, fantôme torturé, d'une étreinte d'amant, l'enlace et défaille en sentant qu'il la touche et se colle à sa lèvre ardente, la mordant, la bouche douloureuse où se glacent les dents. Patience et long vouloir. Patience et long vouloir surveillent ton ouvrage, Châtelaine, en la salle austère du Moutier. Près du vitrail gothique apporte ton métier, permet qu'à tes genoux se blottisse ton page. Qu'importe si le vent, fantasque cavalier, déroule ses galops par les bois qu'il ravage, l'archilete frémit dans l'ombreux paysage, encadrant sur les murs un combat oublié. La Palestine est loin et cruelle l'attente. Écoute la chanson dont la langueur te tente. Patience et long vouloir sont mauvais conseillers. Mais les accords dolents tes pieds effeuillés disent, hormis l'amour, tout est mirage et leurre. Baise les cils mouillés de ton page qui pleure. Communion. Près des ruisseaux obscurs dont se plisse la moire, et que moire parfois d'agiles frissons d'or, comme en un sanctuaire, archaïque trésor, les iris sont ouverts leur bleuâtre au ciboire. Le vin réel s'embrume au fond de ma mémoire, jour tiède, affadi, dans la flamme se tord, consumé par mes soins le poussiéreux grimoire. Le voluptueux iris qui fleurissait le bord, de l'ombre et du mystère, accueillez ma lèvre et la sienne, ou la mienne en la mordant sans fièvre. Offrez à mes désirs d'extase altérés, insatiablement ces parfums qui vous baignent, grâce au mystique vin que vous nous verserez, que plus intensément nos deux âmes s'étreignent.